thimmi an um. Cucun thlacam piak zong an si cang i mah hnu ah thimmi zong kha an van um caah khan kha vialte caah nihin thlacamnak kan van ngei ṭhan lai i nihin thlacam piak dingah khan auditors cun staff hlawh zotu cu hnu ah CM chairman cu pinah sang upa kan kan hnu nai ah khan thlacam piak thim cangmi ai thim cangmi cu thlacam piak an si cang ko na khan ai thim rih lomi hna thim i thlacam piak lomi nan um a si le zaangfah tein nanmah tein nan ṭhut hmun te khan rak dir in hmai ah rak chuak ve dingin kan sawm hna i keimah nih khan ka van au ti lai lo nan min tu kha ti kha van chim ta ka duh. Le auditors ta i tu kum hnih chung Bawipa nih a kan zaangfah i CBMC kan phaisa a lut chuak he a tlawm ti lo Pathian thluachuah a si million in a kalmi kan si cang. Tukum zong kan budget atu general nih kan approve kan tuah ahcun million pakhat leng a si ding khi si. Le hi vialte a luhchuahnak a kan dawipiak i a kan zohpiak i a kan kenpiak lawng si lo khan a luhchuahnak ṭha tein pumpak pakhat cio zumtu nih nan pekmi phaisa a lohlak lonak ding caah cun a dik lonak ah a kal lonak ding ca le a tlau lonak ca dingah audit a kan tuah piak peng tu retheih khinmi kan nu le kan pa kum hnih chung retheih khinmi hna cu Upa Siang Dun, Pu Biak Hlei Sang Ling le Pi Parlen Sung an si i hmailei ah rak chuah ding tein kan sawm hna. An cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Cun staff hlawh hi a kum chiar te zoh ṭhan a si i thil kal ning ai thleng lengmang. Cucaah hlawh kha zoh ṭhan lengmang a herh ruangah hlawh zohtu dingah thimmi hna cu Upa Tim Tim Hlun Thang, Upa Siang Dun, Upa Robert Sui Nawl, Upa Tluang Hei Sang le Pi Par Len Sung an si. Cu hnuah CM lei CM hi ministry pakhat a si ve hika hin chairman le secretary tiin thim an si ve i mah i chair thimmi kha ai rem rem lo caah a dang von thim ṭhan a si i CM chairman ah thimmi cu Pu Ṭha Cung si i amah zong kha hmailei van chuah ding tein kan sawm. De cu hnu ah ka chim cang bantuk khan sang upa nan i thimmi thlacam piak rih lomi nan um si le zaangfahnak tein hmailei ah rak chuak dingin kan van in sawm hna. Sang upa cuan um rua lo. Asile Pathian bia ka rel lai. Rianṭuan hi a ning tampi a um sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanmi cu Bawipa ṭhiamṭhiam kha a si ko. Rianṭuan khawhnak hi a phunphun in a um. Sihmanhsehlaw cu bantuk ṭuan khawhnak a petu hna cu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si ko. Mi kha laksawng a petu hna a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantuk hin Khrihfa rianṭuan awkah a thim hna. Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin a rian ṭuantu dingah thimmi lawngte kan si. Kanmah le kan liang cungah a kan khinhmi rian tu hi ai dang cio sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanpiakmi hi Pathian rian a si i amah sunparnak ca dingah Khrihfabu damnak ca dingah le ṭhanchonak ca dingah Bawipa nih a rian khinhmi kan si timi lungput te hi philh lo tein Bawipa nih a rian ṭuan dingah a ka thim ve timi lungput te he harnak caan hlei pek a herh caan zongah cun buaibainak ton caan zongah. Pathian mithmai zoh tein nan caan sunglawi nan ruahnak nan sining vialte i pek ṭhan ding zongin sawm kan duh hna i Pathian hmaiah kun in thla kan cam hna lai. Kan Pa, kan Pathian, na fale na hmaika i a dirmi hna hi Bawipa, na rian ṭuantu dingah na thiahmi hna Bawipa kan Pathian an liang cungah anmah le sining cio in rian na khinhmi hna an si. Bawipa a rian an ṭuanpiaktu ding cu nangmah tu kha na si i kan Pathian na sunpar na lenhnganhnak langhternak ca dingah a si i Bawipa an lo hma Khrihfabu ah kan Pathian na rian ṭuan dingin na thimmi hna an si caah Bawipa an caah na thluachuah kan halpiak hna. Nangmah ṭhawnnak, fimnak, thiamnak kan halpiak hna. Na rian an ṭuannak ah Bawipa an herhmi vialte le taksa lei in damnak zong kan Pathian na peknak hna ca dingah an caah thla kan campiak hna. Na rianṭuan hi Bawipa kan Pathian minung lei kap cun sunghnak lawngte a si. Bawipa caan pek a hau, kan Pathian dih heu a hau, retheih a hau sihmanhsehlaw kan Pathian Bawipa cu vialte cu a zoh sawhsawh lotu nangmah na si i kan Pathian na Cathiang chungah kan hmuh bantukin an laksawng Bawipa an ṭuan man cu nangmah tu nih na pek te hna ding a si zia kha Bawipa a thar in hi na fa na hi theih ṭhan theihter ṭhan hna law cuticun na rian an ṭuannak zongah ṭhawnnak Bawipa kan Pathian daihnak lawmhnak he lamhruai hna in na van fimnak an herh caan ah na van fimnak pe hna law vawlei fimnak an herh caan ah vawlei fimnak pe hna law Bawipa kan Pathian taksa damnak zong thinlung thlarau damnak ṭhawnnak zong pe ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian na sunparnak caah an nun hi hmang ko. Bawipa naihniam bikin na rianṭuannak ca dingah thazaang a pe tawntu ding hna. Bawipa kan Pathian an nupi le an pasal le an fale chungkhar zong nang nih thluachuah pe ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian na rianṭuan hi a fawi lomi a si ko. Bawipa lungrualnak zong kan herh. Kan Pathian anmah lawng si loin an ṭuanṭi hawi vialte hna he department kip Bawipa ministry kip ah hruaitu dihlak he rianṭuanṭi ding a si tikah le Khrihfabu pi caah rianṭuan ding a si tikah Bawipa kan Pathian pakhat le pakhat i theihthiamnak, lungsaunak, lungrualnak zong kan herh. Cu vialte zong cu na rianṭuantu hi rak kan pe hna law Bawipa a bikin hi na hmaika i dimi na fale vialte zong hi zaangfah hna law thluachuah pe ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. An nunnak lamthluan ah kum hnih chung Bawipa na rian an ṭuannak ah hin nang lam a hruai zungzaltu hna le a umpitu hna le Bawipa kan Pathian Khrihfabu caah le nangmah caah santlai ṭhahnem in ai pumpemi an si peng khawh nakhnga ca ding zongah Thiang Thlarau in nangmah nih umpi hna law thluachuah pe ko hna tiah Khamhtu Jesuh min bochan in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen.